m'appelle Lucie. J'habite au 64 rue du Zoo. Et on peut dire que j'ai des voisins vraiment très spéciaux. Regardez. Certains ont une bosse et d'autres une poche. Y a même un hippo un petit peu trop gros. Rue du Zoo, rue du Zoo, rue des animaux. Dans les pays chauds ou chez les Esquimaux, ils jouent les idiots sous toutes les météos. Rue du Zoo, rue du Zoo, rue des animaux. Ils sont joueurs, ils se font peur. Troupeau de zigotos, drôle de méli-mélo. Rue du Zoo, rue des animaux. De bonne humeur, toujours à l'heure. Ils viennent tous chaque soir raconter leur histoire. Quand vient la nuit, jamais je ne m'ennuie. Ils sont tellement rigolos. Venez voir mes héros. Rue du Zoo, rue du Zoo, rue des animaux. Rue du Zoo, rue du Zoo, rue des animaux. Au lit, Lucie. D'accord, maman. L'histoire d'Isobel, le flamant rose. Bonsoir tout le monde. Bonsoir, Lucie. Je vous ai préparé un énorme gâteau. Tout va bien, Lucie? Oui, ça va bien, Boris, merci. Mais j'ai bien peur que mon gâteau soit... C'est ce que je pensais. Mon gâteau est fichu. Allons, allons. C'est pas grave, Lucie. C'était le meilleur gâteau que j'ai jamais fait. C'est vrai qu'il est délicieux. Mais tu le manges? Il est encore très bon. Goûte-le. Délicieux. Ce n'est pas grave s'il n'est pas beau. C'est ce qui est à l'intérieur qui compte. Ceci me rappelle l'histoire d'Isobel, le flamant rose. Oh oui, raconte, Georgina. Isobel, le flamant rose, était la créature la plus raffinée de toute l'Afrique. Parfait, mes chéris. Le bec bien haut, au lisse ses plumes en arrière, et l'on sourit. Bellissimo. Maintenant debout sur une patte. Non, la gauche, Mirabelle, et l'on pose. Perfetto. Dès qu'Isobel employait un mot nouveau, tous les animaux de la savane commençaient à l'utiliser aussi. Perfetto. Quel drôle de mot, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire parfait. Le top du top. Tu sais, comme une pastèque pourrie, quoi. Ah oui, hein? Oh, Pauline, chérie, tu veux être un amour et aller pêcher de l'autre côté du lac. D'accord. Ah, Isobel était tellement à la page que tout le monde l'imitait. Pas évident. Regardez, voici Isobel. Demande-lui Z. Oh, quelle journée moche. Je suis désolée, Z, mais je ne comprends pas un mot de ce que tu racontes. Désolé, j'ai dit, quelle magnifique journée, perfetto. Ah oui, absolument, Z. Tu souhaitais me demander quelque chose? Bah, on organise une petite fête ce soir. Oh oui, pastèque, frites mongo. Donc, on se demandait si tu voulais venir. Je suis hyper bouquée, mais bon, je vais venir. Oui. oui. Salut, Pauline. Tu viens à la fête ce soir? J'ai rien à mettre. Allez, viens, Pauline, ça va être méga top. Bon, d'accord, on se voit plus tard. Pauline, le pélican, voulait se faire belle pour la fête sur le lac au nénuphar. Bonjour, Pauline. Annabelle, Mirabelle, j'étais juste en train de me préparer pour la fête. Toi, tu vas à la fête?
Mais avec ton bec tombant et tes palmes toutes sales. Isobel, je me demandais si tu pouvais m'aider à m'arranger un peu. Come? T'as du style, t'as de la classe, chaque plume est à sa place. Apprends-moi comment faut faire. T'es trop chic, t'es impec, de tes pieds jusqu'à ton bec. Apprends-moi comment faut faire. Je vais voir ce que je peux faire. Oui, je vais voir ce que je peux faire. D'accord, Pauline. Je vais te faire un total look flamant rose. D'abord, on va te débarrasser de cette poussière immonde et te faire rose et jolie. Isobel proposa à Pauline de prendre un bain de boue rose. La transformation était radicale. Pauline le Pélican avait même la voix d'un flamant rose. Hop là, hop là. Bonjour, Pauline. Oh, comme tu es belle. N'est-ce pas merveilleux d'être ici? Quoi qu'entre nous, c'est un peu ennuyeux à la longue de se tenir debout sur une patte. Quoi, que fais-tu? J'apporte ces grosses pastèques à la fête. Perfecto. Oh, elles sont un peu lourdes. L'une d'entre vous ne pourrait pas m'aider un petit peu? Pas nous! Je vais te donner un coup de main. Merci, Pauline. Pas de problème. Ces fleurs sont-elles pour la fête, Nelson? Oui, Pauline. Elles seront très jolies si elles sont bien arrosées. Je vais te chercher plus d'eau. Et voilà, Nelson. Maintenant, tes fleurs seront jolies et fraîches pour la fête. Merci, Pauline, pour ton aide. Tu as un peu de boue sur le bec. Oh, ça ne fait rien. Ça va partir tout seul. Je le mets où? Tiens, là! Oh, merci beaucoup pour ton aide, Pauline! Aucun problème. On va disposer tout ça en sac sec. Oh, quel souillon! Tu ne peux pas aller à une fête comme ça! Voilà ce que tu fais de nos conseils de beauté! Oh, mais quel gâchis! Que la fête commence! Prêtes, les filles? Plume bien bouffante, le bec bien haut. Oh, comme c'est gentil d'être venu. Allez, assieds-toi avec nous! Pourquoi sont-ils tous en train de parler à Pauline? Elle est pataude, elle est sale, elle n'a pas de manière. Alors que nous, les Flamandes, c'est bien évident, nous avons de la classe. Mais Pauline est gentille, douce et serviable. Tout le monde l'adore. Oh, tu parles, tout le monde papote avec Pauline parce que c'est grâce à elle que cette fête est réussie et voilà tout. Quand les Flamants roses comprirent que la véritable beauté vient de l'intérieur, elles réalisèrent qu'elles avaient beaucoup à apprendre de Pauline. Qui est gentille et si douce, de tes pieds jusqu'à ton bec. Apprends-nous comment faut faire. On a compris que ta beauté, c'est ta générosité. Apprends-nous comment faut faire. Apprends-nous comment faut faire. Apprends-nous comment faut faire. Quel plaisir d'être ici et d'avoir autant d'amis qui m'ont appris comment faut faire. Apprends-nous comment faut faire. Apprends-nous comment faut faire. J'ai beaucoup à apprendre de vous.
Merci, Georgina. C'était une merveilleuse histoire. Et c'était un délicieux gâteau. L'apparence ne compte pas. C'est ce qui est à l'intérieur qui importe. On peut tous s'apprendre les uns des autres. J'aimerais bien apprendre la recette de ce succulent gâteau. Il y a de la farine et des œufs et des myrtilles et des cerises. La leçon de cuisine, ce sera pour un autre soir. Maintenant, c'est l'heure d'aller au lit. Oh, bonne nuit, les amis. Faites de beaux rêves, Lucie.